District ya Kabarore ekakwatanisa na Boiler Uganda omwaka gw'2013 bayombeka maternity ward Narshi Izarro a health center ya Nyabushwa erukushangwa omugombra ya Mugush abokucyangwa abakazi bakabana batambura engendo ningwa okutunga obuhereza konka abakazi bakanga kuza mu irwarere abokutina nokutekateka ngo omukazi yazayo naferayo bakatugambira ngo abakazi nka 20 nibo yija buri kiro kebezenda that's antenatal care kyonka kuzara tarukwigaruka mukazi no twatunga urutambu kwetegereza bwaki abakazi abatarukuzara bitensonge ibatugambire ngo aho harohentekereza ngo omukazi wabanza kuzara mu irwarere rishaka afata rugayo kandi no mwana hafu hati nkagumwe ahamuringo gukutanga kuntsa abakazi okuzara rumarwaru abebembezi batire kirabo cy'emitwaro 25 ahamukazi wena orabanze kuzara omwirwarere Narshi omwodege ya maternity kandi okoreka ngo abakazi barukuferayo omukazi Katshabe Josephine hamwe n'abandi nibo bamazire kuzarayo hatwizira kwikirayo ebiro byokwezi bija kukebera kwezi 8 ukwezi kwa kasatu abakazi bali batandikire kuzara actually mu kwezi kwa kasatu kuonka hala kazara abakazi mukaga bitu mukaza yaswire record akabo mukazi omba kweta Katshabe Josephine mwikazi wekibyaro ebyetorere Nyabuswa kirwara akunga kukebero nyana abunabuli ntafena gapata kugekuzanya Nyabuswa ekero bachiona mukabano winategakaye mukaba barikikiriza tugena omwana wange bali atachikiriza tuba tulibomeza no mwana ngisa tulibomeza Kagaba Henry atugambire emiringo yibatiraho omunkora kurebangwe namba y'abakazi baratunge babakoraho ahirwarere. We have integrated antenatal services into the existing routine outreaches. So when we go for an outreach, we again do antenatal. We continue mobilizing the mothers to come and deliver at the facility through their communities. Amakoraga gasha kwa Jonan Tsingweri.